"Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa." Èdhâbuwâghin bahwa sapa orèng sè lebbi bhâghus ètèmbhâng, man ahsana dinan, sapa sè aghâmana lebbi bhâghus ètèmbhâng mimman aslama. Mon ètèmbhâng orèng sè abâ'na ka'dinto pasra lillah, wajhahu lillah. Masra'aghin abâ'na untuk Allah. Dâ' Allah. Nah, ciri-ciri neng Islam èngghi ka'dinto adalah dilihat dari sisi bahasa, otabâ arti bahasa. Sè èkoca' orèng Islam ka'dinto adalah orèng sè pasra dâ' Allah. Pasra dâ' Allah. Salaèn abâ' bisa ajâgâ atè bân fisik orèng laèn, di sisi laèn Islam ka'dinto adalah artèna èngghi ka'dinto adalah aghâma pasra. Èberri'a aturan ponapa bhâi sareng Allah bi' bâbâna ètarèma. Oh, sè ka'dinto adalah lo' ollè, meskipun abâ' senneng mon ca'na aghâma lo' ollè, abâ' pasra. Tunduk dâ' aghâma, dâ' ka'dinto adalah salamah berarti. Kita pasra ongghu dâ' Allah, Islam ongghu berarti. Demikian juga adalah kabâdâ'ân. Narèma dâ' kabâdâ'ân, misalnya abâ' ompama Allah ciptakan sebagai orèng lakè', èngghi dengan segala tanggung jawab dan resikonya, wajib narèma dâ' pasra dâ' paparèng Allah. Dhâddhi orèng lakè' ka'dinto adalah hal sè cè' berrâ'na. Rèng lakè' ka'dinto bukan hanya bertanggung jawab dâ' ponapa sè èkalako abâ'na dhibi'. Misalnya bâdâ rèng lakè' ka'dinto ghâdhuwân kalowarga bân ghâdhuwân ana'. Ghâdhuwân kalowarga bân ghâdhuwân ana'. La pabhâghusè kalakowanna rèng lakè' ghellâ' kèng ana'na èrot-torot, binèna misalnya lo' èator. Lah, maka paghi' sareng Allah akan dimintai pertanggungjawaban. Karena rèng lakè' kan itu adalah statusnya qawwamun 'alan nisa. Harus dhâddhi pemimpin. Kodhu bisa ngatur, ngatur keluarga, baik itu sè aropa ana'. Termasuk adalah misalnya Mangkana rèng lakè' kan itu bânnè sè ètanya'aghi bânnè kèng dâ' mabhâjângnga bânnè sabellung, bânnè urusan ka'dinto tok. Bâli' jhughân termasuk kadhi ponapa binèna, kadhi ponapa pendidikanna na' potona. Manabi misalèpon ghâdhuwân tarètan binè', yang bertanggung jawab nalèkana rèng seppo la tadâ' adalah tarètan lakè'. Dhân kaulâ katakan satarètanan 10, sabinè' duwâ'. Nalèkana abâ' la tadâ', bukan berarti dhân kaulâ, sanajjân dhân kaulâ ghâdhuwân binè, dhân kaulâ ghâdhuwân ana', dhân kaulâ jhughân harus memastikan tarètan binè' dhân kaulâ ka'dinto adalah bânnè orèng sè nyabâdân. Karena nalèkana dhân kaulâ onèng tarètan binè' ka'dinto misalnya nyabâdân, pas bi' dhân kaulâ èpennèng, sanajjân dhân kaulâ lo' ngèrèng alako dhusa, dhân kaulâ jhughân kaèbâsân dhusa. Lah, ka'dinto adalah rèng lakè'. Dhâddhi rèng lakè' ka'dinto berrâ'. Lah, sanajjân berrâ', nalèkana ampon la tomèbâ, wajib bâbâna ka'dinto pasra dâ' Allah. Laèn kalabân orèng binè'. Manabi orèng binè' dâlem bâdâ duwâ' hadis sè Kanjeng Nabi ka'dinto menjamin dâ' orèng binè' maso' sowarghâ. Mon dâ' rèng lakè' Kanjeng Nabi lo' toman ajamin. Mako abâ' bhâghus, ternyata ana'na jhubâ' misalnya, bisa ètuntut bi' ana'. Abâ' dilihat dari segi lakona abâ'na ka'dinto katakan dilihat dari segi lako ka'dinto layak kaangghuy maso' sowarghâ, kèng nalèkana bâ'-abâ'na lo' ngarèkan dâ' ana', bisa jadi ana' ka'dinto sè aghârâ abâ' maso' naraka. Lah, manabi rèng binè' ka'dinto bâdâ duwâ' hadis sè ajamin bahwa rèng binè' ka'dinto adalah maso' sowarghâ. Mangkana Imam Ghazali ka'dinto iri dâ' rèng binè'. Iri dâ' rèng binè'. Karna rèng binè' nalèkana rèng binè' ka'dinto bisa abhâjâng, bisa abhâjâng lèma bâkto, bisa apasa neng bulân Ramadan, wa tha'at zaujaha, bân bisa atoro' dâ' parèntana lakè. Bi' Kanjeng Nabi la soro maso' sowarghâ, soro maso' sowarghâ sesuai kalabân karebbhâ. La maso' labâng dâri dimma bhâi. Pokok ghellem bhâjâng èjâgâ, pasana èjâgâ. Wa tha'at zaujaha, atoro' dâ' lakèna, ka'dinto la soro lè-mèlè, maso' dâri ghir dimma, la èyatorè sareng Kanjeng Nabi. Ka'dinto jaminan dâ' rèng binè'. Kan mangkana Imam Ghazali ka'dinto dâlâ jhâ' sakèngnga bisa amèlè, ka'dinto mèlèyan dhâddhi rèng binè'. Jhâ' sakèng bisa amèlè. Neng hadis laèn, Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa-sapana rèng binè' matè sementara lakèna arèya ridho, maka rèng binè' ka'dinto adalah nandhâ'aghi jhâ' rèng binè' ka'dinto adalah penduduk sowarghâ." Artèna, ompama bâdâ ghâlluwân sè binè' matè. Bâdâ pasangan, keluarga, pas sè ghâlluwân sè rajina sè sèdhâ kaadâ'. Pas lakè' ka'dinto enga' dâ' cè'-beccèng, "Dhu, teppa' bâdâ tang binè sèngko' èladhinin ngakan lo' parlo atana', ya." Enga' dâ' ghus-bhâghussa binèna, sèngghâ sanajjân èdina'aghin ridho abâ'. La, ka'dinto rèng binè' ka'dinto dipastikan, sè èpastèyaghi maso' sowarghâ sareng Kanjeng Nabi. Sedangkan du kalè Kanjeng Nabi ajhânjhi'in rèng binè' ka'dinto maso' sowarghâ, sementara mon rèng lakè' sobung. Kalabân demikian, èngghi kodhu baik sè bâ'-abâ'na la kadhung èpadhâddhi rèng lakè' otabâ orèng sè kadhung èparèng jenis kelamin binè', èngghi kodhu tundhu' kalabân, kodhu tundhu' kalabân paparèng. La, ka'dinto adalah orèng Islam nyamana. Dhâddhi orèng Islam ka'dinto èparèng pa-ponapa bhâi, èngghi bânnè pas èparèngè nyaman tok, jhâ' sabhâjâ rèng binè' misalnya auratta lebbi èpaketat sareng rèng lakè', èngghi jhâ' kala' manyaman tok. Oh, mon rèng lakè' ghellâ' lo' nyamana beban terlalu berrâ', sè wajib anafakaè rèng lakè', sè wajib malènjhâi. Mako rèng binè' soghi misal, pas rèng lakè' mèskèn, bânnè, Pa'. Bânnè, Pa', ngampong odi' dâ' sè binè' pon dhusa. Sanajjân sè binè' miliarder misalnya, pokong hèdâ ghellem alako bi' engko', alakè bi' engko', tan, hèdâ kèng karè neng-neng misalnya. Pas neng-neng ongghu, dhusa ka'dinto. Mon sè binè' ghellâ' lo' ridho. Èngghi sèttong bâkto mungkin èngghi rèng binè' terkadang apangrasa nyamanan rèng lakè'. Karna rèng lakè' misalnya entara dâ' man-dimma lo' parlo mahram. Neng urusan laèn-laènna, ternyata èngghi saka'dinto. Mangkana sè saè ka'dinto adalah orèng sè ghellem narèma, pokokna la èparèng ponapa bhâi tarèma. Ada ka'dinto sè èkoca' rèng Islam. Kajhughânan adalah misalnya bâ'-abâ'ân èparèngè neng urusan ekonomi èparèngè malarat, neng urusan keluarga misalnya èparèngè bâdâ'â bhâi misalnya. Sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ. Dhâddhi, èparèngè ujian ka'dinto, ujian ka'dinto bânnè murni amarghâ polana abâ'eng, polana lo' to'at dâ' Allah, pas mesthè èberri' cobâ, bhunten. La manabi bâlâ ka'dinto bâdâ hubungan kalabân to'at, maka tadâ' Kanjeng Nabi ka'dinto èkennèng bâlâ. Karna Kanjeng Nabi lo' toman alako makro bhâi, lo' toman panaworè sampè' ama'siyat. Dhâddhi sè èkalako Kanjeng Nabi seputar wajib. Mubah. Seputar wajib bân mubah. Nah, dhâddhi Kanjeng Nabi lo' toman ama'siyat, anèng Kanjeng Nabi ka'dinto èngghi bisa èkoca' adalah palèng jâ-rajâna bâlâ, palèng jâ-rajâna cobâ sè toman ècobâ sareng Allah èngghi ka'dinto adalah para nabbhi, kemudian fal amsal, fal amsal, fal amsal. Cobâ sè, cobâ odi' baik. Ècobâ urusan pa-ponapa bhâi, bâ'-abâ'ân ka'dinto adalah sè ètarèma bâ'-abâ'ân ringan mon ètèmbhâng bi' cobâ sè èrassa'aghi Kanjeng Nabi. Misalnya neng ponapa? Neng urusan rèng seppo. Kanjeng Nabi ka'dinto adalah ampon kasèdhâ'ân rèng seppo lakèng Sayyid Abdullah semenjak Kanjeng Nabi ghi' bâdâ neng kandungan. Sementara bânnya' dâri bâ'-abâ'ân ka'dinto lahir dâlem kabâdâ'ân rèng seppo ghi' padâ ghenna'. Dâlem kabâdâ'ân rèng seppo padâ ghenna'. Sementara Kanjeng Nabi ka'dinto molaè lahir la lo' ghâdhuwân aba ampon. La lo' ghâdhuwân bapa'. Lah, Kanjeng Nabi omor sakèyan, èbhuna sèdhâ. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto yatim piatu. Lah, ka'dinto manabi bâ'-abâ'ân èangghep mencoba ka'dinto amarghâ polana kalakowan maksiat, Kanjeng Nabi èngghi ghi' lo' lahir, ghi' lo' amaksiat sakalè, malah èberri' ujian sareng Allah. Dhâddhi tadâ' hubungan. Kèng parasaan èngghi manabi bâ'-abâ'ân ka'dinto èkennèng cobâ, sè saè ka'dinto cobâ ghellâ' nisbataghi dâ' kakorangan abâ'. Dâ' kakorangan abâ'. Misalnya abâ' èparèngè sakè', "Oh, pola sèngko' kèng lo' ajâgâ kakanan otabâ lo' ajâgâ ènoman," la, sè saè kadhi ka'dinto. Kèng sebetulnya tidak ada kaitannya kalabân ka'dinto. Èngghi. Neng urusan ponapa polè Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto? Neng urusan pottra misalèpon. Neng urusan pottra, Kanjeng Nabi ka'dinto ghâdhuwân pètto' pottra. Kèng sèdhâna ghâlluwân pottrana Kanjeng Nabi sadhâjâ kajhâbhâ Sayyidah Fatimah. Dhâddhi Kanjeng Nabi ghâdhuwân pottra, kèng pottrana, dhi'-kadhing nalèkana bâdâ orèng kapatèyan ana', ana' sakè' bhâi, abâ' apangrasa lè èuji cè' ghân ana' èberri' sakè'. Sementara Kanjeng Nabi bukan cuman pottrana sakè', bâli' sèdhâ. Èngghi, la ka'dinto Kanjeng Nabi. Bahwa Kanjeng Nabi èngghi adalah neng urusan bâlâ, èngghi ka'dinto adalah orèng sè sareng Allah èuji rèng-sabhârâng. Pon. Dhâddhi, èngghi ghellâ' kita parlo koreksi abâ' bahwa bâ'-abâ'ân ka'dinto kalabân pastèn sè èparèngè Allah dâ' bâ'-abâ'ân ka'dinto ampon cokop narèma, ponapa ghi' terkadang lo' narèma. Èngghi ini adalah kualitas Islam bâ'-abâ'ân. Nuduwaghi kualitas Islam bâ'-abâ'ân. Bâ'-abâ'ân dâ' orèng ka'dinto ghi' ghâlpa', ghi' ampo jâ-majâ ponapa bhunten. Lèsan ka'dinto ghi' ampo ghâmpang ca'-ngocè' orèng ponapa bhunten, la ka'dinto adalah nandhâ'aghi jâ' kualitas Islam bâ'-abâ'ân ka'dinto bâdâ neng ka'dinto. Nalèkana bâ'-abâ'ân ka'dinto ternyata èngghi kadhi ghellâ' Islam sè bhâghus, orèng Islam sè bhâghus adalah orèng sè bisa ajâgâ tanang bân lèsanna dâri nyakè'è orèng Islam laèn. Selanjutnya adalah tentang iman. Iman ka'dinto ponapa cokop bâ'-abâ'ân kèng parcajâ jâ' bâdâ Allah, bâ'-abâ'ân parcajâ jâ' bhâkal bâdâ'â sèksa kobhur, bâdâ nè'mat kobhur, bâdâ akhèrat, bâdâ malaèkat, bâdâ laèn sapatorotta. Dâlem sèttong ayat Allah adhâbu, "Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih." Salaènna ka'dinto, rèng sè èkoca' mukmin ka'dinto bânnè ghun cokop kèng poko' parcajâ dâ' Allah bân malaèkat bân kètab-kètabbhâ Allah. Neng dâlem ayat laèn, Allah nyebbhuttaghi ri-cirina orèng mukmin sè ongghuwân, èngghi ka'dinto adalah maghrib. Kenapa? "Innamal mu'minun idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Neng dâlem ayat laèn Allah adhâbu, jâ' saongghuna orèng mukmin sè ongghuwân, orèng sè iman ongghuwân adalah orèng sè idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Nalèkana asma-asmana Allah èsebbhut, atèna aghuli, dâ' nèka. Atèna aghuli. Tersentuh atèna. La, karenanya parlo bâ'-abâ'ân ka'dinto, "Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana." Nalèkana mèreng Qur'an èmaos, kadhi mangkèn Qur'an èmaos sabbhân malem misalnya. Zadathum imana, sè èkoca' orèng mukmin sè ongghuwân èngghi ka'dinto sajân tako' dâ' Allah. La, ka'dinto adalah orèng mukmin dâri sisi laèn. "Wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Bân ri-cirina orèng mukmin sè saè èngghi ka'dinto pasra dâ' Allah. Karenanya bâ'-abâ'ân ka'dinto èngghi misalèpon bâ'-abâ'ân ka'dinto serrèng ngèdhing yang namanya adzan. Neng dâlem adzan, asma Allah èsebbhuttaghi pan-saponapan kalè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, misalnya. Satu kali. La, ka'dinto mèreng asmana Allah. La, ra-kèra nalèkana asma Allah èsebbhut neng ka'dinto bâ'-abâ'ân atè ghâressa kerrong ponapa bhunten dâ' Allah. La, manabi ra-kèra nalèkana mèreng asmana Allah otabâ ngèdhing adzan, abâ' kabhuru nyandher dâ' Allah ponapa bhunten. Otabâ sè palèng ringan, nalèkana mèreng adzan bâ'-abâ'ân ajâwâb adzan ponapa bhunten. Jangan-jangan sè èambâ' adzan ka'dinto adalah adzan maghrib nalèkana pasa'an ètto. Mon laèn maghrib lo' patè èken-rèken adzan. Bânnè sè ajâwâb bâli' kèng sè ngakan. Aghuli kèng aghuli untuk ngakan, bânnè aghuli untuk sè enga' dâ' Allah. Nah, jangan-jangan sè ka'dinto. Nah, kan mangkana dâri ka'dinto kita bisa anilai abâ', kualitas iman bâ'-abâ'ân Cè' ghân ka'dimma. Nalèkana bâ'-abâ'na ngèdhing, misalnya ngèdhing adzan justru asmana Allah, èpanggil Allah, ternyata bâ'-abâ'na lo' bit-nyambit. Èngghi ibaratnya padâ bi' misalla bâ'-abâ'na ghâdhuwân ana'. Nalèkana bâ'-abâ'na apangrasa sè bâ'-abâ'na ka'dinto adalah makhluk Allah, berarti Allah ka'dinto bâdâ status è attassa bâ'-abâ'na. Èngghi bagaimana nalèkana perasaan itu dibalik. Katakan bâ'-abâ'na sè bâdâ è attas, mongghu dâ' na'-ana'. Nalèkana dhân kaulâ panjhennengngan adhikanan ana', "Mat, Muhammad," misalnya. Muhammad ka'dinto sala lo' nyambit, lo' atolè, misalnya. Lah, adzan ka'dinto kan berarti bâ'-abâ'na èpanggil sareng Allah. Èpanggil soro ngadhep dâ' Allah, èkon-pakon sareng Allah. Lah, padâ bi' bâ'-abâ'na nalèkana nyoro ana', misal. Nyoro ana', Muhammad, nyama Muhammad, kata, "Mat, Muhammad, ya' kanna'," misalnya. Ternyata Muhammad adâ' respon sakalè. Ghi lo' atolèya, lo' enjâ', lo' iyâ, misal. Lah, ra-kèra kita menghukumi Muhammad anèka ana' beccè' ponapa? Èkoca' ana' beccè' ponapa èkoca' ana' semmo mellèng? Èngghi korang lebbi bâ'-abâ'na èngghi saka'dinto nalèkana sareng Allah èpanggil, ternyata bâ'-abâ'na lo' arespon sakalè dâ' Allah. Ghi bâ'-abâ'na la padâ bi' Muhammad mon èpanggil bâ'-abâ'na sè lo' nyambit nèka. Artinya, kita terlalu berlebihan rasanya.